Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен» кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ял ҫынни хуҫалӑх тӗрекӗ. Муркашсем ентешӗн ячӗпе ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗн сӗнӗвӗсене шута илсе тӗп хулари ача пахчисенче сӗнекен ӗҫме-ҫиме тата та тутланнӑ. Хӗвел ҫути пурне те ҫитет. Шупашкарти 29-мӗш шкулта «Хӗвеллӗ инклюзив» фестиваль иртрӗ. Республикӑри пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе кӑҫалхи виҫҫӗмӗш кварталта 8791 тенкӗпе танлашать. Иккӗмӗш кварталпа танлаштарсан ӳсӗм 0,4 процент ытла. Кун пирки паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Статистика кӑтартӑвӗ тӑрӑх, виҫҫӗмӗш кварталта республикӑра улма-ҫырла, пахча ҫимӗҫ хакӗсем чакнӑ, аш-какайӑн вара ӳснӗ. Пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене палӑртма сутлӑхри хаксене тата социаллӑ тӳлевсен виҫине шута илеҫҫӗ. Ларура республикӑн 9 уйӑхри бюджет ӗҫ-хӗлне те пӑхса тухрӗҫ. Кӑрлачпа юпа уйӑхӗсенче хыснана пур ҫӑл куҫран та 35 миллиард тенкӗ кӗнӗ. Правительство ларӑвӗнче сывлӑх сыхлав тытӑмне 2035-мӗш ҫулччен аталантармалли программӑна та ҫирӗплетрӗҫ. Больницӑсене юсаса ҫӗнетме, сыватмӑшсене ҫӗнӗ хатӗрпе тивӗҫтерме кирлӗ чухлӗ укҫа-тенкӗ пӑхса хунӑ. Тухтӑрсене тата сывлӑх сыхлавӗнче тӑрӑшакан ытти ӗҫченсене хушма пӗлӳ илме майсем туса парассине пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Чи пӗлтерӗшли вара программӑри тӗллевсене пурнӑҫлани ҫынсен ӗмӗрне тӑсма пулӑшни. Ҫак кӑтарту халӗ 73 ҫулпа танлашать пулсан, калӑпӑр, тепӗр 10 ҫултан 78-па танлашмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев. Кашни район экономикинче ял хуҫалӑх тытӑмӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Муркаш районӗнчи Евтихий Андреев ячӗпе хисепленекен хуҫалӑх юлашки 4 ҫулта курӑмлӑ ҫитӗнӳсем тума пултарнӑ. Ҫӗнӗ техника туяннӑ, тырӑ упрамалли кӗлетсем ҫӗкленӗ, ӑна типӗтмелли хатӗр вырнаҫтарнӑ. Шурлӑхран тухма майсем тупнӑ пӗрлешӳ пирки малалли сӑмахӑмӑр. Хӑй вӑхӑтӗнче социализмла ӗҫ паттӑрӗ, Ленин орденне тивӗҫнӗ Евтихий Андреев ертсе пынӑ хуҫалӑхӑн ырӑ ячӗ Муркаш районӗнче кӑна мар, ҫӗршывра та янраса тӑнӑ. Пултаруллӑ ертӳҫӗ хуҫалӑх ӗҫӗсене 30 ҫула яхӑн йӗркелесе пынӑ. Знамя труда колхоза миллионерсен йышне кӑларма пултарнӑ. Иртнӗ ӗмӗр вӗҫнелле вара ытти нумай хуҫалӑх пекех вӑл та хурапа шурра чылай курнӑ. Самани нумай улшӑнса пырать. Хуҫалӑх вӑл ҫак хуҫалӑх яланах малти ретсенче пулса малтан та ӗлӗкех те, ну, пӗр вӑхӑтра ӗнтӗ ҫак пӗр 15 ҫул каялла йывӑрлӑха кӗрсе ӳкрӗ тӗрлӗ мӗн сӑлтава пула ӗнтӗ. Но ҫак юлашки ҫулсенче тӗрӗссипе илсессӗн ҫак хуҫалӑх ертӳҫи Виталий Ильич Семенов ертсе пыма пуҫласан хуҫалӑх каялла ҫирӗпленме пуҫларӗ тесе каласшӑн. Евтихий Андреев пӗлӗвне тӗпе хурса ӗҫлесе пыракан хуҫалӑх тилхепине паян Виталий Семенов ертӳҫӗ тытса пырать. Мӗн ачаран кунти уй-хирсенче ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗскер шкулта вӗреннӗ вӑхӑтра та, ҫара кайиччен те, Афганистан вут-ҫулӑмӗ витӗр тухнӑ хыҫҫӑн та кунтах тӑван хуҫалӑхра тӑрӑшнӑ. Пултаруллӑ ертӳҫӗ пытармасть, малтанах парӑмсене татса халӑха ӗҫ укҫине ҫеҫ тӳлесе пыма май килчӗ тет. Халӗ аталану ҫулӗпе малалла утаҫҫӗ муркашсем. Ытларах паха йышши вӑрлӑх ҫитӗнтерес енӗпе тимлеҫҫӗ. Пирӗн пӗтӗм ҫӗр лаптӑкӗ 1596 гектар. Ытларах эпир тырӑпа ӗҫлетпӗр, тырӑ туса илессипе. 500 гектарӗ вӑл пирӗн. Чисти пар тетпӗр, ҫа тытса тӑратпӑр ӗнтӗ. Ҫӗр хурипине хуратса тӑратпӑр, ҫӗр пахалӑхӗ лайӑхланса пыртӑр тесе. Ытти 500 гектар кӗрхи тол та, тепӗр 500 гектар ҫурхи тол урпа акатпӑр. Паян хуҫалӑхра туса илнӗ вӑрлӑха хамӑр тӑрӑхра ҫеҫ мар, республика тулашне те ӑсатаҫҫӗ. Ҫапла сарӑ ылтӑна туянма Муркаш тӑрӑхне Саратов, Воронеж, Ленинград облаҫӗсенчен те килсе ҫӳреҫҫӗ. Ку халь пирӗн элитный вӑрлӑх. Юнашарах кунта пирӗн суперэлитный кӗрхи тулӑ, Московский 56. Панигон эпир ӗҫлетпӗр урпа семенипе, ытти хуҫалӑхсене сутас еккипе. Ӗҫсем майӗпен пирӗн пыраҫҫӗ. Хӑйне ертӳҫӗ тилхепине шанса парсанах Виталий Семенов объектсене юсама, ҫӗннисене хӑпартма, инфратытӑма лайӑхлатма тытӑннӑ. Юлашки вӑхӑтра ҫӗкленӗ кӗлетсенче ятарлӑ аэраторсем. Вӗсем тыр-пул пахалӑхне упрама пулӑшаҫҫӗ. Комбайнсемпе ытти техникӑна та ҫӗнетме тӑрӑшаҫҫӗ. Телее, патшалӑх программисем ку енӗпе пулӑшса пыраҫҫӗ. Эпир кивӗ СС 36 селкисене усӑ курсаччӗ спарить туса. Халь ҫак пӗр сеялкӑпа ҫӳреме пуҫлатпӑр. Пирӗн вӑл икӗ штук. Ноябрь программӑпа илсе патшалӑх пулӑшнипе халь ноябрь уйӑхӗнче туяннӑскер. Тӗллевсем вара хуҫалӑхӑн пысӑк. Вӑрлӑхпа ӗҫленипе танах выльӑх-чӗрлӗх те ӗрчетесшӗн вӗсем. Ҫав вӑхӑтрах кунта тӑрӑшакансен ӗҫ укҫине те ӳстерме палӑртнӑ. Пӗтӗмпех вырӑнта пурӑнакансем тӑван тӑрӑхра ӗҫлесе ҫемьепе пӗрле пурӑнччӑр тесе. Мӗн шӑтса тухасси вӑрлӑхран нумай килнине тӗпе хурса республикӑри хуҫалӑхсенче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем хатӗрлеҫҫӗ. Районсенче ҫурхисене акма 50 000 тонна яхӑн вӑрлӑх пур. Процентпа пӑхсан ҫакӑ ҫӗрпех танлашать. Пӗлтӗр кирлин 96 процентне ҫеҫ хатӗрленӗ пулнӑ. Вӑрлӑх пахалӑхӗ пирки тӗплӗнрех Алина Сусметова корреспондент каласа кӑтартать. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Сӗнтӗрвӑррисем, Пӑрачкавсем, Ҫӗрпӳсем тата Шӑмӑршӑсем кирлӗ чухлӗ вӑрлӑх хатӗрлеймен. Ҫав вӑхӑтра Хӗрлӗ Чутай, Муркаш, Шупашкар, Ҫӗмӗрле районӗсенче ҫураки валли 100% ытларах пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культура хатӗрленӗ. Хальлӗхе вӗсене 29 000 тонна яхӑн тӗрӗсленӗ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан ку вӑл 3 000 тонна ытларах. Тишкернӗ вӑрлӑхӑн ҫурри ытларахӑшӗ кондициллӗ шутланать. Пурӗ тӑхӑр районта аван шӑтаслӑхлӑ вӑрлӑх хатӗрлессипе кал-кал ӗҫлеҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑррисемпе Ҫӗмӗрлесене уйрӑмах палӑртса хӑвармалла. Вӗсенче лайӑх вӑрлӑх хатӗрлесси 90% урлӑ та каҫнӑ. Элӗксем, Вӑрмарсем, Куславккасем ку ыйтупа ыттисенчен начартарах тимлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Иртнӗ пилӗк ҫулта ялсенчи шкулсенче 150 спортзалне юсанӑ. Вӗсенчен вӑтӑрӑшне кӑҫал. Юсав ирттерме ҫӗршыв тата республика хыснинчен пӗтӗмпе 130 миллион тенкӗ ытла кайнӑ. Сывлӑха ҫирӗплетмелли залсене юсасси ҫакӑнпа ҫеҫ вӗҫленмест ҫитес ҫулсенче, палӑртса хуни те чылай. Шкулсенче спортзалӗсем пурри сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма ачаран хӑнӑхтарма пулӑшать. Ҫавӑнпа ҫамрӑк ӑрӑвӑн сывлӑхне ҫирӗплетессине республикӑра пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӗ 435 шкул. Вӗсенчен 28 проценчӗ хулара вырнаҫнӑ. Ялсенчи 291 пӗлӳ ҫуртӗнче спорт залӗ пур. Вӗсенчен 26 процентӗнче юсав ирттермелле. Республика ертӳлӗхӗ ҫак ыйтӑва куҫран вӗҫертмест. Ҫитес ҫул ялсенчи сывлӑха ҫирӗплетмелли тата 30 пӳлӗмре строительсене курӑпӑр. Ҫакна ҫирӗплетекен хушӑва Чӑваш Ен Правительствин пуҫлӑхӗ Иван Моторин алӑ пуснӑ. Юсав вӗрентӳ аталанӑвӗ программӑпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланать. Хӗрлӗ Чутайсемпе Куславккасемсӗр пуҫне ҫитес ҫул кашни районтах сахалтан та пӗрер шкулта зал ҫӗнелет. Етӗрне тата Канаш районӗсенче вара виҫшер пӗлӳ ҫуртӗнче пӑчкӑ-млатук сасси илтӗнмелле. Унта валли Раҫҫей хыснинчен 30 миллиона яхӑн, республикӑран 900 пин ытла тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Кирлӗ укҫан пӗр пайне вырӑнти хыснасенче те палӑртса хумалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Шупашкарта пурӗ 121 ача пахчи. Ытларахӑшӗнче шӑпӑрлансене апатлантармалли йӗркене вунӑ кунлӑха палӑртса хураҫҫӗ. Тӗп хулари ача пахчисенче сӗнекен ӗҫме-ҫиме шутне халӗ кӗртекен ҫӗнӗлӗхсемпе манӑн ӗҫтешсем вырӑна ҫитсе паллашрӗҫ. Кириешки. Ксюша. Чипсы. Вредно. Кефир. Полезный. Йогурт. Полезный. Пӗчӗк курӑнсан та ҫитес ҫул шкул сакки ҫине ларма хатӗрленекен ачасем хӑйсене пысӑк тесе шутлаҫҫӗ. Пурнӑҫ тути-масине пӗлсе ҫитнӗ аслисене те вӗсемпе тупӑшма хӗнтерех. Ну, паллах, хальхи ачисем вӗсем ытларах йогурт ҫиме юратаҫҫӗ. Сӗт вӗсем ытларах вӗретнӗ сӗте ытла юратмаҫҫӗ вӗсем. Ача ашшӗ-амӑшӗн сӗнӗвӗсене шута илсе ку уйӑхран пуҫласа садсенче ирсерен улма-ҫырла сӗткенӗпе пуянлатнӑ турӑх пама пикеннӗ. Сипечӗпе сӗтрен кая мар юр-вара парас шухӑш тӗрӗссипе тахҫанах ҫуралнӑ. Пирӗн ача садӗнче ушкӑн йӗркеленӗ эпир. Ҫапла вара ашшӗпе амӑшӗн ушкӑнӗ ачасене мӗн ҫитернине, хӑш вӑхӑтра мӗнлерех апат-ҫимӗҫ панине, воспитательпе кӗҫӗн воспитатель мӗнлерех ӗҫленине тӗрӗслеме шухӑш тытрӗҫ. Сӗте йогуртпа ылмаштарасси вара вӗсен шухӑшӗ пулчӗ. Хушма пылакшӑн ача ашшӗ-амӑшӗ хушса тӳлемелле пулмасть. Шупашкар хула ертӳлӗхӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи куна 106 тенкӗ те 44 пуспа танлашакан апат хакӗ ҫитес вӑхӑтра улшӑнмалла мар. Пӗтӗмӗшле тӑватӑ хут ҫитерекен садсенче ҫӗнӗлӗх кӗртни ашшӗ-амӑшӗнчен уйӑхсерен пухакан 115 тенкӗрен ытла илмелли сӑлтав мар. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Павел Иритков. Уҫӑ хула порталта ҫитес ҫулӑн паллине сысна ҫурине сасӑлав мелӗпе суйланӑ. Пурӗ 475 ҫын хӑй шухӑшне пӗлтернӗ. Виҫӗ сӗнӳрен хӑшӗ хулара пурӑнакансене ытларах килӗшни халӗ паллӑ ӗнтӗ. Часах чӗрчун кӳлепи Шупашкарӑн тӗп урамӗнче вырӑн тупӗ. Ҫапла сасӑлава хутшӑнакансен пысӑк пайӗ юмахри пятачока килӗштернӗ. Унӑн макетне Александр Жигарев шухӑшласа кӑларнӑ. Вӑлах скульптурӑна хатӗрленӗ. Ӑна раштав уйӑхӗн 20-мӗшӗ хыҫҫӑн Шупашкарти Чӑваш Ен хӑна ҫурчӗ ҫывӑхӗнче вырнаҫтарӗҫ. Шупашкарти 29-мӗш шкулта «Хӗвеллӗ инклюзив» фестиваль иртрӗ. Юрӑ-ташӑпа, вӑйӑ-кулӑпа янӑрарӗ пӗлӳ ҫурчӗ. Анчах ҫак уяв ыттисенчен самай уйрӑлса тӑрать. Мӗнле иккенне манӑн ӗҫтешсем паллаштараҫҫӗ малалла. Сцена ҫине тухакан кашни ачана залра ларакансем тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илеҫҫӗ. Юрлакан-ташлакансен те, курма килнисен те питӗнче йӑл кулӑ ҫиҫет. Сценӑна илем кӳрекенсен йышӗнче ахаль ачасенчен уйрӑлса тӑракансем пур. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗнче пирӗн шкулта пуҫласа кӗҫӗн класа, пӗрремӗш класа Даун синдромӗллӗ ачасем вӗренме килчӗҫ. Ыттисенчен уйрӑлса тӑракансене пӗлӳ парассипе те урӑхларах ӗҫлемелле. Шкулта вара ку енпе тимлеме кӗнекесем те, вӗрентӳ хатӗрӗсем те пулман. Хӗвеллӗ инклюзи Раҫҫей гранчӗ ҫак ҫитменлӗхе пӗтерме май панӑ та. Тимченко фондӗнчен килнӗ нухратпа ӑраснарах ачасем валли кирлӗ япаласем туяннӑ. Шкулти икӗ педагог вӗсене вӗрентессипе ятарлӑ пӗлӳ илнӗ. Унсӑр пуҫне ҫак фестивале йӗркеленӗ. Пӗрремӗш хут фестиваль иртрӗ. «Хӗвеллӗ инклюзи» ятлӑ фестиваль. Ку фестивальте эпир Ҫак ҫӑлтӑрлӑ, хӗвеллӗ ачасем юрланине, ташланине куртӑмӑр. Вӗсем ытти ачасемпе пӗрле юнашар тӑрса юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Малашне те вӗсем пӗрле пӗр парта хушшинче ларса вӗренсе ҫитӗнессе шанас килет. Ҫак грант пулӑшӑвӗпех пӗлӳ ҫуртӗнче шӑматкунсерен хевтесӗр ачасене шкула кайма хатӗрлеҫҫӗ. Ыттисенчен улшӑнарах тӑракансен йышӗ сахал, анчах вӗсемпе нумай ӗҫлемеллине палӑртаҫҫӗ яваплисем. Ятарлӑ пӗлӳ илнӗ педагогсен ӗмӗчӗсем те пысӑк. Вӗсем 29-мӗш шкулта ятарлӑ класс уҫасшӑн. Унта вара тӗп хулари хӗвеллӗ ачасем пӗлӳ илӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев. Малалла право ыйтӑвӗсемпе ҫыхӑннӑ хыпарпа паллашма пултаратӑр тата ҫавӑн пекех паха та йӳнӗ тумтир ӑҫта туянма пулнине те пӗлӗр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Право ыйтӑвӗсене уҫӑмлатма «Гарант» компани яланах хатӗр. Тӗрлӗ сӑлтавпа пыраҫҫӗ унта ӗҫлекен специалистсем патне. Хальхинче вара ҫӗршывра нумаях пулмасть вӑй илнӗ ҫӗнӗлӗхсем пирки ӑнлантарса пачӗҫ компанире. Пӗлтӗр Чӑваш Енре пурӑнакансем чирленине ҫирӗплетекен электронлӑ хутпа усӑ курма тытӑнчӗҫ. Ҫӗнӗлӗх ӗҫе вӑхӑтлӑх тухайманнисемшӗн ҫеҫ мар, сыватмӑшсемпе ӗҫпе тивӗҫтерекенсемшӗн те питӗ меллӗ. Сӑмахран, электронлӑ хута ҫухатма та, юрӑхсӑра кӑларма та май ҫук. Чирлесен ӗҫе кайса вӑхӑта ирттермелле мар, документ номерне телефонпа шӑнкӑравласа е интернет урлӑ пӗлтермелле ҫеҫ. Ҫӗнӗ меслете медицина учрежденийӗсем уйрӑмах ырлаҫҫӗ. Чи пахи чирлекенсене сиплемелли вӑхӑт перекетленни. Унчченхи пек хут ҫырса лармалла мар тухтӑрсен, пӗтӗм ӗҫе компьютер пурнӑҫлать. Сывалма килнисем те черет тӑрса нушаланмаҫҫӗ. Чирленӗрен ӗҫе тухайманнине ҫирӗплетекен электронлӑ хутпа халӗ чылай ҫын усӑ курать. Вӗсенчен ытларахӑшӗ – Шупашкарта пурӑнакансем. Документпа ҫыхӑннӑ информаципе тӗплӗнрех страхлав фончӗн сайтӗнче паллашма май пур. Отпуска каяс ыйту та чылай чухне шухӑша ярать. Унччен икӗ-виҫӗ ҫул кайманнисен ҫак тапхӑршӑн укҫа илес тесен суда каймалла пулнӑ. Чылай чухне вӑл та ҫынсен ыйтӑвне тивӗҫтереймен. Ку ыйтӑва нумаях пулмасть Конституци сучӗ татса панӑ. Ҫапла майпа чылай ҫул отпуска кайманнисене малашне вӑхӑтра тата пӗтӗм калӑпӑшӗпех укҫа тӳлемелле. Унсӑрӑн ӗҫпе тивӗҫтерекенӗн явап тытмалла пулӗ. Реклама пирки калакан саккуна та улшӑнусем кӗртнӗ. Малашне диплом е диссертаци ҫырса пулӑшатӑп текен пӗлтерӳсене ниҫта та вырнаҫтарма юрамасть. Улшӑнусем чӳк уйӑхӗн 11-мӗшӗнче вӑя кӗнӗ. Саккуна пӑсакансене административлӑ майпа явап тыттарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Ирина Волкова, Валерий Резюков. Хакӗпе пахалӑхӗ пӗр тӗвере. Шупашкарти Максим Горький урамӗнче вырнаҫнӑ суту-илӳ ҫуртӗнче тумтир ярмӑркки уҫӑлчӗ. Текех ҫӗнӗ тумтир ӑҫта туянас-ши тесе пуҫ ватмалла пулмӗ. Кунта хамӑр ҫӗршывра ҫӗленӗ паха ҫи-пуҫ туянма пулать. Тавар ассортименчӗ те пуян. Тумтир виҫи 42-мӗшӗнчен пуҫласа 72-мӗш таранах. Ҫавӑнпа та кашниех хӑйне валли кирлине шыраса тупӗ. Халь пӑхса ҫаврӑнсан илмелле-ха. Халь илнӗ. Да. Ыран ӗнер плащ илтӗмӗр. Сестра илнӗ те ман. Питӗ килӗшрӗ. Халь чупса килтӗм. Ҫӗнӗ Шупашкарта. Хакӗсем питӗ этот, это. Кивелнӗ ҫеҫ. Да. Рынокра пирӗн вообще хаклӑрах ведь. Кунта нормальный. Нормальный цена Все равно мӗн те пулин Да, мӗн те пулса туянатпӑр-ха все равно. Пире те кунта мӗн кирлӗ? Хакӗ пире пенсионерсене хаклах мар, ытти ҫӗрте хаклӑрах. Кунта юнашар пурӑнап, таҫта каймалла мар. Хакӗ килӗшет пире, материалӗ те лайӑх вот. Мамӑкран та, тӗве ҫӑмӗнчен ҫӗленӗ тумтир те кунта нумай. Сутуҫӑсем вара яланах сӗнӳ-канашпа пулӑшма хатӗр. Васкӑр, тумтир ярмӑркки юпа уйӑхӗн 30-мӗшӗччен ӗҫлет. Ирхи 10 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен кунта килсе кашниех хӑйне валли меллӗ те килӗшӳллӗ тумтир суйласа илме пултарать.